A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv, duqv hoqc taux Ziouv nyei waac, duqv mangc taux lungh zaangc Diex, dongh wuov hnamv haic mbuo baamh mienh wuov dauh Diex. Dongh dauh Diex ninh mv la'guaih zoux doqc bun mbuo, bun mbuo aengx haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei fangx zeiv, Ziouv nyei hnyouv gauh ndo jienv mingh orqc. Aav dangh ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor haih caux Ziouv zuoqc doic fai hnangv deix nor haih caux ninh aengx gauh fatv zinh ndaangc jiex daaih nyei. Ih zanc naaiv mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov nzauv. Mbuo gorngv duqv camv nyungc orqc hnangv naaic. Ih hnoi mbuo gorngv taux nzauv naaic, mbuo dorh mingh dapv jienv wuov mbuo nyei ga'naaiv namx, dongh mbuo siou lai-hnaangx dapv wuom-laangh nyei wuov orqc. Janx-Taiv mienh gorngv ตู้เย็น fai mv hiuv Janx-Zei mienh hnangv deix nor gorngv, haaix jangx gorngv ตู้เหล็ก fai hnangv deix nor. Mbuo zorqv nzauv naaiv an jienv yienc dorn dapv jienv gu'nyuoz ninh tengx mbuo, tengx mbuo sorqv ga'naaiv zueiz, aengx tengx mbuo sorqv ndau wuov wuom, dongh wuov haih zoux bun ninh ndorn nyei ga'naaiv wuov. Ninh zoux bun norm ga'naaiv ninh mv nangc zueiz yaac mv nangc yuqc jiex ndaangc, bun ninh kuh yiem yaac bun ninh sung deix wuov nyungc wuov. Mbuo hnangv nor zoux liuz nor, mbuo nziex yietc i norm leiz-baaix mbuo yienc nzunc orqc. Naaiv se tengx diqv dien mbuo cuotv za'eix. Mbuo ganh mangc gaax maaih nyei mienh mbuo mbienc duqv zoux mbuo gunv zoux orqc, se mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, guangc diqv dien ziangh hoc weic liuc leiz hnangv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Iu-Mienh yiem yie mienh Baac Deic-Bung, gorx-youz ndortv naanc maiv lamh kaux dorngx. Hnamv zuqc gengh nzauh gengh maiv lamh kaux. Lungh duih domh yungz gauh zorngx mbaangc njiec, maaih deix gorx-youz nyei biauv waaic nzengc. Wuom-mueiz liouh jiex yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih deix diex maa lorz maiv buatc ganh nyei dorn. Maaih deix hmuangx doic yaac zuqc ceix saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv Tin-Hungh ziux gaux ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix die maa lorz maaih buoqc gaanv nyei dorngx, maaih deix hmuangv doic yaac zuqc ceix saanv bun nqoi. Lungh muonz nyie daaih maiv hiuv ninh mbuo yiem haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gaux ninh mbuo. Naanc zingh jiex mingh dauh dauh baengh orn. Yesu hnamv meih ndortv naanc nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih caux wuov dauh Zaangc Diex za'gengh zuoqc doic fai caux ninh nitv fatv. Gengh zien gorngv taux hnamv diuc jauv naaiv ninh benx pou-tong nyei sic, dongh waac Ziouv zeix mbuo daaih bun mbuo benx ndau waac duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, yaac benx mbuo a'hneiv oix hnamv mienh nyei mienh. Da'faanh mienh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv nongx, yaac ziangh horngh nor, dauh baav mienh naaic mbuo yietv buatc mbuo ganh haiz oix nyei, haiz hnamv nyei, siepv nyei mv baac mbuo haiz hnamv ninh za'gengh zien hnamv. Mv baac maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, mbuo hiuv duqv gorngv zuiz gunv jienv baamh gen, weic zuqc ih zanc baamh mienh caux baamh gen ndortv bieqc zuiz gu'nyuoz mi'aqv. Hnangv naaic zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei fiem-fingx, ninh se kungx oix zoux nyungc-nyungc dongh waac benx waaic nyei jauv. Tin-Hungh oix bun mbuo laanh hnamv laanh, ninh ziouc zoux bun mbuo laanh nzorng laanh, laanh mv oix laanh. Nyungc-nyungc Ziouv zoux nyei longx nyei ga'naaiv, ninh oix mingh zoux waaic nzengc. Ziex nzunc mbuo mangc Tin-Hungh mv zeiz ei Tin-Hungh ziangh daaih nyei buatc. Mbuo buatc Tin-Hungh benx ganh nyungc. Se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv, zipv lungh zaangc Diex nyei hnamv, mbuo aengx haih zorqv naaiv nyungc hnamv mingh taan bun ganh dauh mienh. Mv baac ziex nzunc mbuo aqc duqv zoux nyei orqc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, hiuv duqv mv dauh Zaangc Diex hnamv mbuo, mv baac mbuo mv oix bun naaiv nyungc hnamv mingh taux ganh dauh. Mv gunv mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo benx hiuv Ging-Sou nyei mienh, mv baac nzunc baav mbuo njapv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo siemv duqv bun ganh dauh hnangv mbuo nor duqv zipv. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, za'gengh oix zuqc bun Singx Lingh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, goiv mbuo nyei m'zing jaax, goiv mbuo nyei fiem eix, bun mbuo haih hnangv Yo^han gorngv nor gorngv, mbuo oix maaih hnyouv hoqc hiuv taux Ziouv nyei hnamv, dongh Ziouv hnangv haaix nor hnamv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn fai hnamv mienh nyei Ziouv. Ging-Sou yaac zanc-zanc gorngv, zanc-zanc nzamc mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Se gorngv haaix dauh yiem Tin-Hungh gu'nyuoz fai bieqc taux Zaangc Diex nyei njoux en gu'nyuoz, wuov dauh ziouc yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz, weic zuqc Tin-Hungh se benx hnamv mienh wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh yaac oix caux wuov dauh mienh yiem. Hnangv naaic mbuo longx-longx nyei samx mangc gaax Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh oix yiem zunh doz mienh gorngv nyei waac, yaac oix caux dongh haaix nyungc mienh yiem mbuo hnamv daaih. Ging-Sou yaac mv duqv gorngv, O, Tin-Hungh oix caux ndau wuov zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix nyei mienh yiem. Ziouv oix caux ndau wuov zanc-zanc zei mv nyanc lai-hnaangx nyei mienh yiem. Ging-Sou yaac mv duqv gorngv, Ziouv oix caux ndau wuov zanc-zanc daux gaux, hnoi-hnoi daux gaux nyei mienh yiem. Yaac mv duqv gorngv, Ziouv kungx oix caux ndau wuov hiuv duqv Ging-Sou ndo nyei mienh yiem. Ziouv yaac mv duqv gorngv, Yie kungx oix caux ndau wuov haih zunh kuv fienx, haih dorh mienh daaih sienx yie wuov deix mienh yiem hnangv. Yaac mv zeiz gorngv, haaix dauh benx zunh doz mienh, yie caux wuov dauh mienh yiem hnangv. Ziouv mv duqv hnangv nor gorngv oc. Yaac mv zeiz gorngv mbuo saauv jiex daaih fai gorngv jiex daaih mv deix yietc zungv naaiv mv duqv Ziouv caux ninh mbuo yiem. Duqv nyei. Mbuo bieqc hnyouv hnangv mbuo muangx waac nyei gorngv muangx longx oc. Mv zeiz gorngv la'guaih muangx jiex jauv aav dangh za'naaic gorngv, O, Ziouv kungx caux mv deix mienh yiem. Aav dangh maaih deix gorngv, O, Ziouv mv caux mv nyungc mienh yiem. Ging-Sou gorngv, mv zeiz kungx hnangv nor gorngv hnangv, bun cing gorngv mv deix yietc zungv naaiv da'faanh ninh mbuo maaih Ziouv yiem ninh mbuo maengc, Ziouv daaih caux ninh mbuo yiem jienv nyei. Mv baac mv daan mbuoqc naaiv nyuoqc, ninh aengx caux mienh yiem naaic aengx gauh camv naaiv wuov nyungc eix leiz wuov. Ging-Sou gorngv, Ziouv mv zeiz caux mv nyungc mienh yiem, mv zeiz caux mv nyungc mienh yiem, mv zeiz daan caux mv nyungc mienh yiem hnangv. Bun cing gorngv Ziouv caux mienh yiem naaic aengx gauh camv deix yietc zungv mbuo saauv jiex daaih nyei. Weic zuqc se gorngv hnangv nor naaic, aav dangh maaih deix mv zeiz benx zunh doz mienh ni, Ziouv hnangv deix nor caux ninh yiem. Se gorngv mbuo kungx ei naaiv gorngv hnangv nor, aav dangh mienh aengx gorngv, Hnangv naaic yie mv duqv naaiv norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. Zaangc Diex hnangv deix nor caux yie yiem. Yie mv duqv zei lai-hnaangx, yie butv baengc, yie zuqc donx-donx nyanc ndie nyanc hnaangx. Hnangv naaic Ziouv haih caux yie yiem. Ging-Sou yie mv duqv hoqc, yie mv haih duqv zanc-zanc daux gaux. Maaih deix huaang gorx-liemh mv duqv daux gaux aqv. Ging-Sou nyei jauv yie mv hiuv ndo, hiuv diqv dienv hnangv, liangv nyei dorngx hnangv. Yie mv haih zunh kuv fienx, mv haih dorh mienh daaih sienx Ziouv. Nyuoqc, Ziouv hnangv deix nor haih caux yie yiem. Mbuo mv zuqc weic deix jauv gamh nziex, weic zuqc Ging-Sou gorngv, mv zeiz daan mv nyungc mienh hnangv dongh Ziouv caux ninh mbuo yiem. Mouz laanh mienh dongh maaih hnyouv koi, maaih hnyouv oix bun Ziouv daaih caux ninh yiem, Ziouv ziouc caux wuov dauh yiem. Weic naaiv mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix jauv oc. Ziouv se mv zeiz benx hnyouv hepc nyei Ziouv. Mv dauh Zaangc Diex za'gengh hnyouv jangv haic. Mbuo nyei hnyouv jangv naaic beiv mv duqv yietc dangh ninh lorqc, mv dungx beiv. Baamh mienh caux baamh mienh haih beiv duqv. Baamh mienh caux Zaangc Diex se beiv mv duqv yietc dangh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, lungh Zaangc Diex za'gengh hnamv meih, ziangh haaix hnamv, yiem jiez gorn mv gaengh zeix lungh zeix ndau. Dongh mbuo yiem maa nyei ga'sie mv gaengh benx yietc norm mou zeiv, mv gaengh maaih mbungv qorng nyei ziangh hoc, Ziouv zungv hnamv mbuo mi'aqv. Mangc gaax, Ziouv hnamv mbuo naaic za'gengh hnamv daaih ndongc haaix nyei lauh. Mbuo zungv gaengh beiz haaix nyungc ga'naaiv, Ziouv zungv hnamv mbuo mi'aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo se mv zeiz laaix mbuo zoux nyei sic. Kungx nduqc diuc se dongh waac mbuo sienx kaux ninh gorngv nyei waac liuz zipv ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Meih hiuv duqv nyei fai? Tin-Hungh ninh mv jangx taux, ninh mv mangc taux meih zoux nyei haaix nyungc dorngc, meih dorngc haaix nyungc ndongc haaix nyei ndo, meih ziangh haaix zoux jiex haaix nyungc sic dongh waac mv gan ninh nyei leiz, mv gan ninh nyei jauv. Kungx maaih nduqc nyungc dongh waac Ziouv zanc-zanc jangx nyei se ninh hnamv haic meih, ninh jangx taux meih. Ging-Sou yaac gorngv taux hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo mv jangx taux mienh nyei dorngc, mv nietv jienv mienh nyei zuiz. Nzengc-nzengc camv mbuo kungx gamh nziex jienv gorngv, se gorngv mbuo oix bun mienh hnamv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc simv nzengc cingx daaih bietv duqv daaih, weic zuqc nyungc hnamv se mv zeiz bietv, naaiv bangc sienx fim duqv daaih. Maaih deix mienh gamh nziex, mv caux domh mienh zuoqc jiex ndaangc, nzauh heix domh mienh buatc mbuo zoux nyei waaic sic, oix zuqc bingx jienv, nzauh heix domh mienh mv a'hneiv mbuo. Weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo buangh nyei sic hoic zuqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo Ih zanc ziang naaic nyungc-nyungc mbuo nzutv zunv daaih fih hnangv nzengc, ninh mbuo ziang naaic maiv doic gamh nziex mi'aqv. Domh mienh ninh haih maaih ziex nyungc dongh caux Zaangc Diex mv fih hnangv. Mbuo domh mienh nor mbuo gorngv, da'faanh meih zoux ziangh horngh, da'faanh meih muangx waac, da'faanh meih longc hnyouv doqc sou, doqc ziangx, aa die a'maaiz norm cie-ndortc bun meih. Da'faanh meih mv dungx zoux haaix nyungc cuotv yie mbuo, yie mbuo a'hneiv aav dangh yie mbuo oix bun nyungc ga'naaiv meih. Domh mienh se oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv caux mbuo tiuv. Mbuo zoux mv ziangh horngh, ninh haih qiex jiez, ninh haih hemx mbuo, haih zioux mbuo. Nzunc baav ninh zungv mv oix laengz mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Weic naaiv nor mbuo dorh baamh mienh nyei hnyouv mingh beiv lungh zaangc Diex nyei hnyouv, zoux bun mbuo ziang naaic gamh nziex naaiv dauh Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc mbuo mv mbuox ninh, nzauh heix dangh ninh gorngv mbuo, nzauh heix dangh ninh mv a'hneiv mbuo. Mv deix yietc zungv naaiv benx waac-dangv zuqc mbuo nyei jauv, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh ziang naaic nyiemz mi'aqv, mv zuoqc doic aqv. Liuz mbuo caux ganh nyungc mbuo yaac ziang naaic maaih diuc haiz lengc lengc gox go wuov, haiz maiv nangc gaamv caux mienh za'gengh zuoqc doic. Gengh zien gamh nziex nyei dorngx, gamh nziex nyei gorn-ndoqv, se mv zeiz yiem Ziouv daaih, se yiem hmuangx wuov dauh daaih. Hiuang orqv wuov dauh ninh se benx nduov mienh, ninh benx gorngv-baeqc nyei mienh. Ninh benx gorngv-baeqc nyei ga'naaiv, ninh yiem hmuangx wuov dauh. Weic naaiv ninh cingx daaih zanc-zanc daaih yiem mbuo nyei m'normh gorn njiemc jienv meih, njiemc jienv mbuo. Meih zoux naaiv naaiv ndongc naaiv waaic. Se gorngv mienh zorqv duqv, se gorngv Tin-Hungh hiuv, meih hnamv daaih Tin-Hungh haih guangc meih zuiz nyei. Meih hnamv daaih Tin-Hungh za'gengh a'hneiv meih nyei. Meih hnamv daaih Tin-Hungh za'gengh hnamv meih nyei. Zoux bun mbuo nqemh jienv mbuo ganh, liuz zoux bun mbuo yaac mv oix caux mienh zuoqc doic, mv oix caux mienh za'gengh jiu zuoqc doic jiex ndaangc. Gengh zien mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo wuov dauh Tin-Hungh ninh maaih hnyouv hnamv mbuo, ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo. Ninh mv gorngv-baeqc, ninh gorngv nyei waac zien nzengc, joux-joux sienx duqv nzengc. Mv baac Ziouv nyei win-wangv fai dongh oix hoic mbuo wuov dauh, Saadaan geh mienv, Ging-Sou gorngv ninh benx gorngv-baeqc nyei hungh. Mbuo mienh naaic haaix nyungc, mbuo haih haaix nyungc, mbienc haaix nyungc jauv camv, mbuo gorngv nyungc hungh, gorngv-baeqc hungh. Ninh mv maaih zien waac yiem ninh nyei nzuih cuotv daaih. Ninh oix zoux nyungc-nyungc weic nduov mbuo baamh mienh, oix gorngv-baeqc nduov mbuo laaic zoux gorngv Ziouv mv hnamv mbuo. Se gorngv meih mv ziangh horngh, Ziouv yietc liuz mv hnamv meih, Ziouv maiv a'hneiv meih. Meih oix zuqc zoux ziangh horngh nyei puix duqv Tin-Hungh hnamv meih. Mv dauh win-wangv ninh yaac zanc-zanc oix daaih zoux hoic jienv mbuo, bun mbuo nyei hnyouv nzauh, hnyouv nyauv, bun mbuo ga'qiex mv benx, zoux bun mbuo mv oix caux mienh camv yiem, mv oix caux mienh nziaauc, yaac mv maaih noic diev. Mbuo funx gorngv yie mv maaih noic diev naaiv horpc aqv. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac gorngv, yie mbuox zaqc meih oc. Se gorngv meih aengx zoux nzunc, yangh naaiv jiex meih mv dungx daaih nyei biauv. Yangh naaiv jiex mbuo mv dungx gorngv waac, yie mv oix caux meih aqv. Mbuo haiz jangx maaih noic diev naaic benx wuov ga'naaiv-hngongx mienh wuov nyungc wuov. Hnangv naaic, ziex nyungc ziouc zoux bun mbuo ziang naaic hnamv haaix nyungc yaac baeqc baeqc hnamv. Saadaan geh mienv haih njiemc mbuo, haih gorngv-baeqc mbuo, haih zanc-zanc mbuox mbuo, Tin-Hungh mv a'hneiv meih lorqc. Tin-Hungh mv oix meih zoux nyei sic. Tin-Hungh mv buangv hnyouv meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor gorngv. Meih mv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh a'hneiv haic meih. Meih gunv daaih caux yie, meih gunv caux wuov dauh gorngv. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv meih zoux nyei sic mv puix duqv benx Ziouv nyei mienh oc. Naaiv se Saadaan geh mienv zanc-zanc daaih caux meih gorngv, zanc-zanc daaih caux meih gorngv waac-sapv, yiem ndau norm gorn njiemc jienv meih. Haaix zanc nyie ninh haaix zanc njiemc. Meih naaic benx zuiz-mienh. Meih oix zuqc hiuv duqv simv Tin-Hungh, Tin-Hungh cing-nzengc nyei, meih mv puix oc, jangx jienv oc. Naaiv se Saadaan gorngv nyei waac. Mbuo ziang naaic maiv doic yiem daaih puix Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo ziouc zuqc simv. Yie gorngv taux Tin-Hungh nyei bung ndau, mbuo ziouc lorz dorngx wingc, lorz jauv mingh go nyei, gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv go. Liuz za'naaic zorqv mbuo ganh nyei zuiz bingx jienv, maiv doic zorqv cuotv daaih bun mienh hiuv. Bingx jienv mbuo ganh hiuv. Liuz aeqv, mv dungx mingh caux Tin-Hungh nitv fatv, mv dungx mingh caux Ziouv nyei gong-mienh yiem fatv gaux aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se zoux haaix nyungc daaih, mbuo mv dungx bingx zuiz. Mbuo bingx liuz nor, Tin-Hungh yaac mv benx zorc, yaac mv benx guangc. Da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh zoux dorngc naaic, da'faanh ninh maaih daamv daaih lorz mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv fu'jueiv laengz dorngc daaih tov zuiz, mbuo ziouc nanv jienv fu'jueiv nyei jaang, nqaetc mv nqaetc nyei buov fun-ziu congx fai niouv liuz, zorqv hoic ninh taux ndoqv liuz gorngv, Njang naaiv jiex meih mv dungx daaih, meih mv dungx yiem yie mbuo biauv. Njang naaiv jiex yie mv zeiz meih nyei die, yie mv zeiz meih nyei maa. Mbuo ndongc haaix waaic nyei mienh, mv baac mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Da'faanh fu'jueiv hnamv nzuonx, fu'jueiv laengz jamv fingx, njang naaiv jiex mv zoux. Mbuo zungv a'hneiv gau guangc bun ninh, yaac a'hneiv gau dongh ninh haih hnamv, zeiz nyei zeiz? Mbuo oix zuqc daaih yiem nitv fatv mbuo nyei Ziouv, weic bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv nyei hnyouv, mbuo nyei lungh zaangc Diex nyei eix leiz se hnangv haaix nor. Mbuo zuqc zoux taux hingh yiem hiuang orqv wuov dauh gorngv-baeqc nyei hungh, gorngv-baeqc nyei mienv. Mbuo zuqc hingh ninh, mbuo mv bun ninh hingh mbuo. Mbuo mv dungx nyiemc suei. Mv gunv ninh gorngv haaix nyungc nduov meih, ninh hnangv haaix nor daaih njiemc meih, meih maiv zuqc muangx ninh. Haaix nyungc mbuo muangx liuz mv doix Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv. Mv baac zuqc faix fim yietc nyungc. Saadaan geh mienv ninh hiuv duqv Ging-Sou nyei. Nzunc baav ninh gorngv-baeqc nduov mbuo naaic, ninh dorh mv dien Ging-Sou nyei waac daaih liuz nduov mbuo. Mbuo jangx duqv ninh nduov Ziouv Yesu nyei fai? Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac dongh waac, Ziouv Yesu kuv jang jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang weic bun mienv nyei hungh seix ninh. Mienv nyei hungh hnangv daaih nor seix ninh. Mienv nyei hungh gorngv, Da'faanh meih za'gengh zien benx Tin-Hungh nyei Dorn nor, yiem naaiv gu'nguaaic biu njiec ga'ndiev. Se gorngv meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn, meih tiuv naaiv la'bieiv benx njuov daaih nyanc aqv. Da'faanh meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn, meih zuqc zoux naaiv, meih zuqc zoux wuov. Liuz ninh gorngv da'faanh Ziouv Yesu laengz gueic njiec baaix ninh, ninh ziouc oix zorqv yietc zungv naaiv baamh gen nyei njang-laangc bun Ziouv Yesu aqv. Ninh gorngv nyei yietc zungv se benx mbuo baamh mienh oix nyei. Mbuo nyanc ba'hnaangx beuv nyei ziangh hoc, mbuo zungx nyei ziangh hoc naaic mbuo mv nangc ngorc. Mv baac ninh daaih naaic ninh mv daaih mbuo beuv nyei ziangh hoc lorqc. Ninh daaih dongh mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc. Norm hoc Ziouv Yesu hnyouv sie, weic zuqc ninh mv nyanc hnaangx daaih 40 hnoi 40 muonz. Za'gengh sie gormx fiungc aqv. Mbuo nqaeqv duqv donx, zungv jiez gorn haiz m'zing huaa, buoz-zaux mau. I donx naaiv zungv haiz mv maaih qaqv cau buoz cau zaux aqv. Weic naaiv ninh hiuv duqv gorngv ih zanc Ziouv Yesu benx baamh mienh, Ziouv Yesu qiemx zuqc nyanc hopv, Ziouv Yesu qiemx zuqc maaih qaqv. Ninh ziouc gorngv, Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo hnamv mangc gaax, Ziouv Yesu se benx zien-zien Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai mv benx? Benx nyei, zeiz nyei orqc. Mv baac ninh mv ei Saadaan nyei waac zoux. Ninh mv heuc wuov la'bieiv daaih benx njuov, ninh corc benx Tin-Hungh nyei Dorn nyei fai mv benx? Ninh daaih benx nyei, zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor, maaih ziex nyungc sic mbuo mv zuqc zoux, mv baac mbuo daaih benx nyei. Saadaan ninh haih daaih gorngv, Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei mienh, mangc gaax meih zoux wuov kang zuiz, meih hnangv haaix nor zoux? Se gorngv meih benx Tin-Hungh mienh, meih mv horpc zuqc zoux naaiv niaa, meih horpc zuqc zoux wuov niaa, ziouc hungh meih mv zoux. Mv baac mbuo mangc gaax, Ziouv Yesu mv ei Saadaan nyei waac zoux. Ninh mv muangx Saadaan nduov nyei waac. Ninh zoux mv zoux, ninh daaih benx Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc, mbuo baamz jiex haaix nyungc zuiz, mbuo dorngc jiex haaix nyungc zuiz ndongc haaix nyei ndo, zuiz ndongc haaix nyei hlo, Ziouv ninh mangc mbuo maaih Ziouv Yesu yiem hnyouv, mbuo daaih benx ninh nyei mienh mi'aqv. Mbuo zoux nyei sic mv horpc, Ziouv haiz hnyouv mun, Ziouv haiz mv duqv zipv njang-laangc, mv baac Ziouv mv pitv mbuo guangc. Ziouv mv mueiv mbuo gorngv, Mv dauh fu'jueiv naaiv, yangh naaiv jiex yie mv bun ninh zoux nyei fu'jueiv. Ziouv mv zeiz nyungc mienh. Zaangc Diex mv zeiz bun ga'qiex gunv ninh nyei mienh, yaac mv zeiz bangc mbuo zoux nyei sic laengz fai patv guangc mbuo. Mv zeiz aav dangh haiz hnyouv kuh yiem njien-youh nyei, heuc mbuo daaih daaih daaih, daaih qam dangh. Aav dangh ga'qiex mv benx, mingh haaix ndau mingh go deix, daaih yie yietc zaux zinh. Naaiv baamh mienh, mv zeiz dauh Zaangc Diex oc. Zaangc Diex za'gengh hnamv meih. Mv gunv meih maaih die mv maaih die, Zaangc Diex oix zoux meih nyei die. Maaih deix meih mv maaih maac, Zaangc Diex oix benx meih nyei maac. Zaangc Diex oix benx diex, oix benx maac, oix benx die benx maa. Zaangc Diex oix benx dongh waac meih mv maaih nyei, ninh oix benx nyungc div tengx meih div jiex. Mbuo mv maaih dorc mv maaih gorx. Maaih deix mbuo buatc mienh maaih dorc maaih gorx, mingh haaix ndau ninh mbuo nyei gorx bouc jienv, mingh haaix ndau maaih ninh mbuo nyei dorc tengx jienv. Mbuo haiz mangc haaix mv zeiz. Mienh yietv zoux doqc mbuo, mienh yietv zoux haeqv mbuo, zorqv mbuo nanv jienv fai baeng jienv biaux nzengc, gorngv haaix nyungc haeqv mbuo, mbuo haiz oix maaih gorx-gorx, oix maaih gorx-dorc, mv baac mbuo mv maaih. Ziouv gorngv, Yie oix benx nyungc-nyungc dongh meih caa zuqc nyei. Meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie oix benx wuov nyungc. Oix benx aengx gauh camv dongh mbuo tov nyei. Hnangv naaic mbuo wuov dauh Zaangc Diex ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv meih, korv-lienh meih. Ninh maaih hnyouv oix bun meih hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Mbuo mienh naaic, mbuo oix hiuv duqv mienh nyei eix leiz, hiuv duqv mienh nyei hnyouv, mbuo zuqc caux mienh yiem, oix zuqc caux mienh nitv fatv nyei. Juangc douc jauv, juangc douc gong, caux ninh gorngv waac maac deix, mbuo ziouc hiuv duqv dauh mienh nyei eix leiz, ninh benx haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mv laanh mienh liuz nor, mv gunv nyeic nyei mienh ndongc haaix gorngv, ndongc haaix nyei coqv meih, coqv mv butv lorqc. Weic zuqc mbuo hiuv nyei gorngv mbuo mv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo dongh zoux nor gorngv normh heng nyei mienh. Mv dauh gorngv baeng mbuo ziouc heuc mingh mv dauh wuov. Aav dangh dauh gorngv dauh baeng mbuo aengx heuc mingh wuov dauh wuov. Mbuo oix zuqc maaih Ziouv nyei gorn-ndoqv njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo benx hnyouv za'gengh dingc nyei mienh, liepc dingc hnyouv caux Ziouv liuz nor, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv. Ziouv ndongc haaix hnamv mbuo, Ziouv ndongc haaix korv-lienh mbuo, ndongc haaix oix tengx mbuo. Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei maengc, oix bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux horpc, weic mv bun Saadaan geh mienv maaih dorngx gox mbuo, fai bun Saadaan geh mienv maaih dorngx daaih tiuv mbuo nyei ceix mingh gox Tin-Hungh. Ziouv mv oix hnangv nor. Ziouv hiuv duqv meih, Ziouv yaac hiuv duqv yie. Weic naaiv mbuo zuqc caux Ziouv zuoqc doic, zanc-zanc caux ninh hnangv haaix nor haih zuoqc doic? Muangx Ziouv nyei waac. Mbuo ganh doqc mv bieqc hnyouv, mbuo muangx mienh zunh. Muangx mienh zunh liuz aengx nzuonx daaih aengx mangc Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc mv maaih pioux, yaac mv maaih gorngv jaav. Mbuo muangx mangc maac, muangx maac mbuo ziouc bieqc hnyouv. Oix zuqc ginv liuz aeqv, hoqc, hoqc taux bieqc bouc Ziouv nyei waac, mbuo ziouc bieqc hnyouv Ziouv nyei eix. Mbuo ziouc haih zoux duqv horpc, liuz mv zoux dorngc Ziouv, liuz yaac mv maaih gox nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.